Selamat tahun baru ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, enda me Minggu peduaken i bas kita memasuki tahun si mbaru, emkapen Minggu Epipanias. Jadi i bas kita memasuki Minggu enda, mbelin kal pengarapenta i bas kita ngaloken Kata Dibata, enda naruhken kita gelah banci i bas kai pe si inanami kita, kita tetap enda ersukuten ras erkiniteken ras erpengendes, bahkan erpengarapen man Tuhan. Jadi kekelengen kami, i ja pe kita ringan, uga pe kondisita genduari, Kata Dibata e me jawapan si banci mengarahkan kita, ngajari kita, gelah sitandai Dibata e alu payo, si jadi ulu gegeh, keriahen ras kemalemen ateta. Tole sope denga ipeseh kami renungen arah Kata Dibata enda, sipindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Bapa kami si melias, bujur i bas keleng atendu. Bujur i bas pemerendu man kami kerna kegeluhen kami. Sampati kal kami, Tuhan, lako banci mpeteru ukur kami, mbukaken perukuren kami si mbages, gelah banci ialoken kami pinpinenndu i bas geluh kami. Ajari kami erbelas i bas merenungken katandu enda. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, Minggu tanggal 8 Januari 2023, mari sioge i bas Yohanes pasal 8 ayat 12 seh ku bas ayat 20, iogeken kami kata enda man banta kerina. Yesus me terang doni. Ngerana ka Yesus man kalak si nterem e nina, "Aku kap terang doni. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdalan i bas gelap." Ngaloi kalak Parisi man Yesus, "Kam ngerana kerna dirindu jine, e maka labo tuhu kesaksinndu e." Ngaloi Yesus, "Aminna gia kerna diringKu Aku ngerana, tuhu nge si Kukataken enda, sebab Kueteh nge i ja nari Aku, janah ku ja ka Aku lawes. Tapi kam la ietehndu i ja nari Aku, janah ku ja Aku lawes. Isalahindu kalak rikutken pengakap manusia, tapi Aku la ise pe Kusalahken. Bicara Kuadili pe kalak, bujur nge keputusenKu e, sebab i bas si e labo Aku sisada. Bapa si nuruh Aku ras Aku kap. I bas undang-undangndu lit kap tersurat maka adi lit dua kalak seri katana, tuhu me si ikatakenna e. Bage me Aku ngerana kerna diringKu, janah Bapa si nuruh Aku pe ngerana kerna Aku." Nungkun kalak ndai, "I ja kin Bapandu?" Erjabap Yesus, "Labo itandaindu Aku, janah BapangKu e pe labo itandaindu. Adi itandaindu Aku, BapangKu e pe itandaindu nge." Kerina si enda ikataken Yesus asum Ia ngajar denga i Rumah Pertoton, deherken peti ingan nusun persembahen. Tapi labo ise pe nangkap Ia, sebab paksana lenga seh. Cibarendam Kata Dibata si enggo iogeken kami sebagai palas renungenta i bas wari Minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta emkapen Yesus terang doni. Salam mejuah-juah kekelengen kami. I bas kita nggeluh i bas doni enda, kerina kita membutuhkan terang. Sebab adi la lit terang i bas doni enda, tumpat ukurta. Erkai pe enda labo banci silakoken. Kegeluhen manusia pasti sangat dekat dengan terang itu sendiri. Kegeluhenta i bas doni enda, kita la banci nggeluh tanpa terang si ialoken kita. Kai manfaat terang e secara umum enggo akap kami sieteh kerina. Janah banci sibandingken ku bas pengalaman kehidupan kita. Bagaimana dunia ini kalau tidak ada terang? Salah sada contoh lebe, mulai Desember akhir tahun si lepas seh ku bas awal tahun 2023 enda, mesera kal i bas lingkungenta mbuatken cahaya matahari. Mungkin kita si tading i Pulau Jawa udan lalap. Bage pe i bas wilayah daerah si debanna. Banci sibayangken, bagaimana kalau matahari tidak terbit? Seperti setiap wari banci sinen cahaya matawari pagi-pagi seh ku benna. Pasti banyak hal yang bisa mengubah perukuren, suasana hati, bage pe keinginan kehidupan kita. E maka i bas kegeluhenta enda, terang e bagi kataken tema, Yesus me terang doni enda. Artina, kai pe kendelen ateta bas doni enda, kai pe pergumulen hidup kita, jawaban yang kita butuhkan adalah terang itu sendiri, e me Yesus. Dan Yesus adalah jawaban hidupku, yang menerangi hidupku, si erbahanca perdalinenku, perukurenku, ras pe pencibalken diriku bas doni enda. Reh payona ketika terang itu sendiri ada di dalam hidupku. E hanya sebagai pengantar dan pembanding man banta. Erkiteken bage pentingna terang e i bas kegeluhenta kerina. E maka melalui khotbahta i bas wari Minggu enda, enda sada pengajaren man banta kerina, gelah terang si uga kin si iperluken i bas kegeluhenta enda, gelah terang e mereken kegeluhen ras pe keselamaten i bas kita nimai kerehen Tuhan Yesus i bas kegeluhenta, i bas kerehenNa si pedua kaliken e. Mari kita masuk ku bas perikopta si menjadi perenungen i bas wari Minggu enda. Kekelengen kami, ate kami arah khotbah enda Yohanes pasal 8. Teridah kal i jenda dua bagian besar. Si pertama lebe, uga enda Yesus mpetandaken diriNa sebagai Anak Dibata, bahkan Yesus itu sendiri adalah terang. Si enda ipetandakenNa man doni enda. Janah sada dampar, uga enda biak kegeluhen manusia, si kin enda mengandalkan logika, lako banci memahami tentang eksistensi Allah itu sendiri melalui Yesus Kristus. Memahami Yesus dari iman dan memahami Yesus dari logika e, enda me si menjadi batang belin khotbahta i bas minggu enda. Jadi adi sinen uga Yesus di antara persekutuan orang-orang berdosa, e me kalak Parisi si menolak Yesus, si la ngaloken pengajaren Yesus, enda me wakil kalak si ngaloken perbahanen Dibata i bas doni enda arah pemetehna ras perukurenna jine. Dan Yesus adalah enda me gambaran Allah sendiri yang hadir bagi dunia ini, yang menyataken diriNa arah Yesus Kristus sebagai terang man doni enda. Jadi, kai si ikataken Yesus tentang diriNa me terang yang sesungguhnya i bas ayat 12 enda, "Akulah terang dunia." Banci siperdiateken i jenda, uga Yesus e mereken, menganalogiken diriNa sebagai terang doni. Tapi kai si ikataken Yesus enda mendapatkan perlawanen i bas sekalak rabi si ngatakensa, terang e me kap si ikataken bas Mesias bagi tertulis i bas Daniel 2 ayat 22. Labo bagi katandu ena, kam labo Mesias si itimai kami e. Artina, kai si ikataken Yesus e kekelengen kami, Ia ngatakensa bahwa Ia me terang doni enda, tapi kalak Parisi la ngaloken, bahkan mengatakan pengajaran dan pernyataan Yesus itu adalah palsu dan tidak benar. Tapi Yesus tetap mengajar dan menyatakan diriNya adalah terang doni bagi kai si enggo ipadanken bahkan si isuruh Dibata arah diriNa guna reh sebagai terang man doni enda. Dan terang itu adalah gambar Allah yang tidak kelihatan. Kai si ikataken Yesus i jenda emkapen, Allah adalah terang dan Kristus adalah gambar Allah yang tidak kelihatan. Allah dari segala Allah, terang dari segala terang. Enda pernyataan Yesus si kin si ituriken bagi kai si iajarkenNa ras iturikenNa man kalak Parisi. Tapi kai pe nina Yesus enda? Uga pe Yesus sangat mendetail sekali menyatakan pengajarannya tentang siapa Dia sebagai terang dunia. Tapi kalak Parisi tetap menolak eksistensi Allah itu sebagai terang dunia. E maka banci si kelompokken kai si iajarken Yesus i bas perikopta enda emkapen, ise Ia, e me kap Ia me terang si ermulia ras unggul si la lit tandingenna si enggo ibereken Dibata man doni enda. Ras pe pengajaren Yesus si peduaken, ise Ia sebagai terang, Ia me sumber terang si nerangi kerina manusia si lit bas doni enda. Bahkan doni enda la lit ertina tanpa terang si rehna i bas Dibata nari. Terang e enggo reh ku doni enda, ras terang e enggo ringan i tengah-tengahta. Yohanes 1 ayat 9. Bage ka pe, genduari arah Kata Dibata enda, kewajiben kalak si ngaloken pengajaren Yesus enda emkapen, si pertama lebe mengikutinya, mengimaninya, dan percaya kepada terang itu. Ras pe kalak si ngaloken pengajaren Yesus enda tujunna lanai pernah erdalan i bas kegelapen. Adi kita tetap bersikeras bagi kalak Parisi ndai, bujur siakap banta, beluh siakap banta, sedikit-dikit menghakimi orang lain, melihat kesalahan orang lain, la tek man kalak si deban, kita siakap si payona, ini akan menggiring kehidupan kita ke dalam kegelapan. Tapi ketika kita merendahkan diri kita, kita butuh terang itu. Sehebat apapun kita, uga belinna pe kuasa dengan power yang kita miliki, hidupta sebagai manusia, kita tetap butuh terang si rehna i bas Dibata nari, si nerangi perdalinenta, si mbukaken kerina dalan si man dalinenta arah terang si menjadi penuntun kegeluhenta. Kalak Parisi menghakimi menurut ukuran manusia. Kalak Parisi beluh akapna bana menurut ukuran manusia. Namun tidak demikian dengan Yesus. Uga Ia ersada ras Bapa si nuruh Ia ku doni enda. Ise pe labo banci ngangkai kehadiren Yesus ku doni enda, adi la kin alokenna Bapa si ngutus Yesus e, adi la kin ia nggeluh ras Dibata, adi la kin lit kinitekenna, asa ndikan pe labo banci siangkai terang si ibereken Dibata man doni enda. Ula kita enda mengklaim menurut ukuran manusia, sebab manusia e tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Keterbatasenta sebagai manusia e mbelin kal. Ula kal kita menganggap kita sudah hebat dan tahu segala-galanya. Tapi mari kita melihat pengajaren Yesus enda. Yesus adalah terang dunia. I bas Kamus Besar Bahasa Indonesia ngatakenca, terang artina terang e banci inen, terang e banci ibegi, terang e banci teridah, terang e mbereken nuansa cerah, bersinar, bersih, jernih ras si debanna. Janah perlu siidah, e me Yesus si banci siidah karyana i bas doni enda, si banci sigejapken uga lias atena si nalamatken kegeluhenta, si banci sialoken pengajarenna guna menuntun kita ndahi terang yang sesungguhnya bersama Tuhan. Yesus adalah jalan satu-satunya sebagai terang si menuntun hidup kita guna ngaloken keterkelinen i bas Dibata. E maka kai si ikataken Yesaya 60 i bas ogenta i bas minggu enda? Menjadikan terang e guna banci menuntun kegeluhenta bagi matawari pultak, la pernah surut, dia tepat waktu seturut dengan waktu si enggo iaturken Dibata seh ku bas kesundutenna, ia reh ku doni enda. Bagem kepeken kegeluhenta kerina kekelengen kami, i bas wari Minggu enda ibabai kita kerina, kita tetap harus memiliki iman kepada Tuhan. Kita ula pernah mengandalken gegehta. Ula mbelin aru ateta ras kebiarenta erkiteken kinilapayon perbahanenta. Marilah i bas wari Minggu enda, kalak si tetap nggeluh i bas terang e, kai pe pergumulen kegeluhen si inanami kita, ula sempat kita gelisah dan ketakutan, bahkan melarikan diri dari terang itu. Tapi kai pe pergumulen si bakal terjadi i bas kegeluhenta, cari dan hidup dan masuklah ke dalam terang yang sesungguhnya, gelah kegeluhenta isinari, iterangi, ras ituntun kita guna melangkah ke depan dalam pimpinan Tuhan. Aloken terang e i bas kegeluhenta, aloken Yesus sebagai terang doni enda i bas kegeluhenta, si nerangi perdalinenta, si mereken ketenengen si menuntun kegeluhenta erdalan i bas kebenaren Tuhan. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Pasu-pasu Kam Kata Dibata enda, Tuhan. Melala gia kekurangenna, tapi sempurna i bas terang si ialoken kami. Erbahanca terbuka pikiren kami, guna iembari kami, itambahi kami sebagai refleksi pemahamen kami kerna Kam. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amen.